kõik Subaru-fännid vaatab siia. Siin on üks 2002 aasta STI, mis on juba tegelikult natukene moditud. Et siin on väidetavalt peal mootor, mis kannatab 600 hobujõudu. Aga intercoolerid ja turbod ja sellised muud toetavad asjad on siin kõik originaal. Ja ma sain aru, et seda autot on ennem juba tuunitud. Seda ma juba nägin mäpist. On katsetatud, aga ei olnud rahul, et kuidas ta sõidab. Ja aga ta kuna ei olnud tünos käinud, siis oli loogiline, et ta tuleb meie tünosse ja me paneme siis ta häälde. 2002 aasta Subarut on hästi paha nagu logida ja teha ja vaadata, monitoorida tünos. Ta on selline aeglane ja seal ei tule mingit head infot. Aga vana kogemuse pealt panin selle asja liikuma ja vaatame siis koos graafikut. Graafik on siin telekas ilusti näha. Ta tuli meile. Tal oli 248 hobujõudu ja 335 newtonmeetrit ja üleval otsas, kui te näete, siis ta totaalselt sureb ära. Ja suri ära niimoodi, et ta ei läinud üle 7000 pöördegi, aga reaalsus oli see, et 6,5 peal oli kõik. Mis ma avasin, pöörete piire ja mootori juhtajus oli 8000. Ta käis reaalselt 8200 isegi punnitades. Ja kuna seal üleval ei toimu nagu tegelikult suurt midagi ja turvalisem hetkel selle originaal turboga hoida seda pöörete piire, et seal 7,5 juures, siis ma sellega alla langetasin. Aga ma eeldan, et need, kes seda enne mehitasid ja tuunisid, et nad teavad, mida nad teevad ja see 8000 pöörete piire oli seal pandud asja pärast. Aga siin ma põhimõtteliselt tegin tegelikult paar tõmmet ka. Läksin siit üle 8 tonni ja siis ta kukkus ära, aga peale 7500 see jõud raugas päris kiiresti. Ja sellel ei ole mitte mingisugust mõtet seal üleval otsas punnitada. Ja peale siis väikest tuuni puhastust. Väga väikest turborõhu kasvu siin keskpööretel üleval on paika ja enne kui siin näha, siis newtonmeeter tuleb ja on 6500 pöördeni sama ja siis veidike kukub, nii nagu hobujõudki. Mis plaanid on edasi, seda kuuleme omanikult, aga hetkel oli plaan, et auto sõidaks sujuvalt, turvaliselt ja kannataks ta ka tänaval sõita, sest see ei ole tegemist, tegemist ei ole siis võidusõidu autoga, vaid see peab siis rõõmu tooma nii äärajal, nii ringrajal, tänaval ja nii sama siis ringi kiutades. Ja loomulikult YouTube linkid, saadki kohe sõbrale ütled, et näe, sinu lemmik automark on tünos ja vaata, mis sealt välja võluti. Ma olen teinud neid palju, sealt on muidugi võlutud ikka nagu suuri hobujõude ka välja. Olen teinud etanooli kütusega, olen teinud ralliautosi hoopis Altechi ajuga ja igasuguseid Subaruid on tegelikult läbi käinud. Aga sellised, kui on hästi hooldatud ja korras mootoriga, siis neid on lausa lust teha. Muidugi ma ühe nippi ütlen teile, kui teil tuleb tuunimisse või tahate tuunida originaal juhtajuga Subarut, siis kõik on ju teadlikud, et Subaru mootoritel tagumised kolvid kolmas neljas kipuvad minema sulama, sest et neil temperatuur läheb kõrgemaks või liiga kõrgeks ja sellepärast mina kui tuuner iga Subaru, mille ma ette võtan, likvideerin ära ise mõtlemise. Ma ei luba tal knokki sensori või siis müra alusel ise süüdet lisada, vaid likvideerin selle lisamise ja teen põhisüütetabeli ilusaks ja korda. Jätan alles talle võimaluse reageerida detonatsioonile, et ta ise võtaks ka süüdet maha, aga mitte kunagi ta ise juurde ei pane. Ja nii kaua kui mina olen need teinud siin aastaid, siis mitte ükski enam sulama pole läinud ja ma ei tea, miks Subaru insenerid seda nippi aastad ja aastad kasutasid, aga igal juhul minu ülesanne oli teha nii, et minu tünost minev auto ära ei sula. Nii et näeme jälle ja väike nipinurk teile lihtsalt.
Üla ei annud rahu. Kui ma Subaruga läksin maanteele testima, siis ilmnes, et seal on mingi anomaalia. Et vahepeal naljakalt käitus. Siis turborõhk tuli, ei tulnud ja selgus, et võtab ütlema, et tunne oli selline, nagu mõni silinder kaoks vahepeal ära. Aga selgus lõpuks Tõnis pani meile korraliku diagnoosi, käis testis, tegi diagnostikat sellel vanal Subarul, seda on väga keeruline teha tegelikult. Ja leidis, et nukkvellide juhtimisega on mingisugune jama. Ja loomulikult oli ka, üks asja oli veel, süütepooli üks pistik oli kehva ja siis vahetsime need kõik ära. Aga mis oli nukkvellide läda, oli see, et keegi oli seda mootor remonti teinud. Või siis juhnestiku vahetanud, ei ole oluline täna, aga nuka, ütleme siis kraadide mõõtmiseks, ütleme siis on andurid ja nende omavahelised pistikud olid vahetuses ja see tegi seda, et kui ta ei jõudnud nuka, ütleme sisse laske nukaga targetisse, siis ta pani sinna duty't juurde, aga tegelikult pani valele nukale ja see põhjustaski sellised anomaaliad. Põhimõtteliselt peale remonti tänaval juba ta käitus paremini ja otsustasime, et paneme ta igaks juhuks tünosse ja ma vaatan kütusesegud ja turborõhud ja asjad ka üle. Ja ta tegi kohe 50 Nm juurde ja siis paarkend hobujõudu. Käitub paljus stabiilsemalt, ei nõkuta ja ei ole praeguses hetkes mul ühtegi trikki teinud. Lauri on meil see test driver, kes läheb siis testib ära, annab meile tagasisidet, et kuidas Subaru tundub. Subaru ei ole kunagi tegelikult väga sile, ütleme, tunde poolest. Ei ole, jah. Väga rabe auto. Jah, aga antud hetkel, nagu ma rääksin teile, mina likideerin ära sellise isemõtlemise ja see tegelikult teeb ta oluliselt sujuvamaks. Nüüd ma muidugi tegin siin väikest mätsikut ja selle tagasiside, kuidas ta sõidab, saame siis õige pea.